Skuru y'obundia ya Bomondo Vocational iyo kutoka sensemo ya township ase ward ya township imeye county ya Nyamira ase bunge ya West Mugrango ni gegendrete gutwara magacha tari yokogokia no nabo ni geskuru y'obundia itebwatibira sibiseine egerekari amenyo kurwa senseme yubaga ni getambukiro koimukiwa ne skuru yobege korosigwa skuru yo ni gebwate kerasi ya kamogyoka asa abana bakoyego robobundia egentokya beroko goseroko nene gochia sabana gokora biya ane bali bakoigerera ase skuru yo omurikito brand sagnisena nigeka ase skuru yo na gotwariganiria roboti rokubwatia Chingaki serikali ya Kenya egendererete kobeka emirobori gokinia birango bya sekta y'ikisemi gwetere wizara y'ikisemi anene mono gokinia chiskuru cy'obubundi gose vocational training centers chiskuru cy'okwimukegoro kigasyo koboko nigo bono eskuru y'obubundi ya Bomondo egotoka ward ya township ase bunge ya West Mugirango e county ya Nyamira nigo abateneri nabo igabo bwatani beskuru eyo besokya na komoche serikali ya county eyo asoko batugutana gotaligerere birango byo gokinia eskuru eyo abo ase barototana gotebanga nonye biroga borokya na borokyo bago isaransera mbiyo naende mo especially nonye ne stock yetobwate nigo tokobeka abana banda se efaranda gaiga babereroro intobwati facilities buna bono ebinto bana bagotumia training materials intobwati buna bono chararani nigo buna ncho mwalimu nigo nye frontiete nkarwa echiane na chichiko kwegerirwa gaiga rogo intobwati nyomba buna mwaligereirie nonye ne kemutikeyo bwate ebinto bisente konyaraka batogotumia anene birasi mbisene epase building tobwate gebwate kerasi yakemo nande gotora for the present bona iga igotubwate abantu ba hair dressing and saloon na ba dressmaking igo bona build as to kobere ntu na ba dressmaking ne ye faranda isiko ntoranyora na sto gwikana sana takonyako batokore gasimatenena onye skuru ya ansete terarwa somo okoboko kwe contract bado ase miaka 6 igere asokoboko kwe contract no onye ne Ministry of Education terabwata skuru ye enyere cheste egere tonyore support ye government une polytechnic bono aba bande bagocho aba murankara bagochororo omwalimu naro okoborokereria igoro yo korosi chigari gose kogendia aina aragonsinya tokoboria omorayo ito tiukimasira nere tobwataiga aya no manyete nga eskuru ye negwenete gendrere gose nkogenderere ogosaba kwabona ase abale nokogani okuya wesoke na gosoga tiko bakonya komenta amagocho yeskuru eyo kugora ebirogo nabo gokorosia bisi cheskuru eyo goikera ebirango becheskuru chinde ekera twagende rusenke kabaye ebirogo byalenga ali byabana nande najitenka birusi obyonsi igonare kubolinga musani onde bwensi musamali omuya ole gwanja tokonye birogo none ibiki plastic anda tokonye chimesa nonye ibiri isatu igotora amatenga mbiya muno onye bono goseru gukare nabo tutagete moto sere birogo bikega igase sukuru ya itaiga erinde abanafunzi banyoresi bakobera Ingo reporter ya Ndizi TV kurwa award ya township ase constituency ya West Mugirango e county ya Nyamira Eritere Brian Sagini Isena